Актәи акласс ахьшьаҿа еихызго ахәыҷы даҽакала игәы хыҭ-хыҭуеит, аҭаацәагьы рҽазыршәоит игәы иақәшәо изаахәара. Имаҭәа, ишьаҵа, ишәыра, ииҭаху алихуеит. Араҟагьы убас. Афон Ҿыцтәи ауахәама асоциалтә ҟәша ахаҭарнакцәа 80 шықәса ҵуеит агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Урҭ рахьтә быжьшықәса ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыхшареи ашколтә шәҵатәқәа рзаархәоит. Ахәыҷқәа рхала иааины ирҭаху амаҭәа алырхуеит. Ҳара ҳрыцхраауеит, нас ирзымдыруазар ирыцаҳҳәоит, егьыс дара рхатә гәаԥхарала иалырхыз рзаҳхәоит. Аимаа, ацкы, аформа, ашәыра рзаҳхәоит. Аҩыга, атетрадь ҳара иаҳхәаӡом. Уи кьараз иҟарҵоит. 90-ҩык ахәыҷқәа еилаҳҳәеит иахьатәи амш инацҵаны ҩымш рыла. Иҵегьы ирацәаҩума агәаран иқәгылоу? Агәаран иқәгылоуп даҽа 110-ҩык. Есышықәса иацлоит, избанзар аԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ицоит, иаанагоит. Раԥхьа ҳаналагоз 6000 бжак иаҳҭахуп ирзаҳхәоз амаҭәа ибзианы, иԥшӡаны, ихааны иныҟәыргарц убас. Зита Цацуа 13-ҩык ахәыҷқәа дрануп. Лара ари апрограмма аусура иалагеижьҭеи ацхыраара лырҭоит. Сынтәа ашкол ахь ицоит быжьҩык. Аҭаацәарақәа рзы акраҵанакуеит ас еиԥш ацхыраара, лҳәоит ахәыҷқәа ран. Ҳацхраауан есымша, ҳара Кындыӷтәиқәоуп, 13-ҩык срануп. Иҭабуп идуӡӡаны, Давид иаҳзааиҵо есымшагьы иаҳзааиҵахьоу рацәоуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит. Аиҳабы зхыҵуа 14, 15, зегь реизбоу хәба сеиҵәоуп ас, ԥшьба сеирацәоуп. Иахьа ирзаашәхуеи? Аимаа, кофта, аиқәа седру исҳәан еиԥш. Иарбан школ иахьныҟәо? Кындыӷ. Ҭаацәа рацәа рзыҳәан цхыраара ду. Ахәыҷқәа ракәзар, рхала амаҭәақәа алырхуан, иргәаԥхоз аархәон, ргәырӷьарагьы ҳәаа амамызт. Рабхәахьоума макьана, мамзаргьы алхра баҿу? Иалсхит, аимаақәа алхра саҿуп. Ус иаабхәои, аформа аабхәама? Аи. Абри аабхәароуп ҳәа иааганы ибырҭо, мамзаргьы бхала ибгәаԥханы иалыбху? Схала исгәаԥханы иаасхит. Аҭаацәара шәаҟада? Бжьҩык. Уара ухала уоума иахьа араҟа зҽеилазҳәаз, мамзаргьы уашьцәа, уаҳәшьцәагьы? Сашьцәа, саҳәшьа. Шаҟаҩ ашкол ахь иныҟәода? Фҩык. Ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭахеит, батюшка Давид изыҳәан ҳәашьа сымаӡам, урҭ ацхыраара ӷәӷәа са сеиԥш егьаџьара иҟаиҵоит, акы уи азыҳәан ҳәашьа сымам. Ашкол ахь аӡӷабцәа роуп иҟоу ҩыџьа. Егьырҭ иалгахьеит, ашкол иалгаз, университет иалгаз. Абас раб инвалид войны, абас быжьҩык ахәыҷқәа абас ҳаинеихоит. Ашкол ахь ҳаибаҭагәышьоуп. Ас еиԥш иҟоу акциа аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Ҭаацәарак иадамхаргьы, ҳжәҩахыр рныруа иаҳзыҟаҵар, ҳуал наҳагӡазшәа ҳаԥхьаӡоит, рҳәоит агәыҳалалра знапы алаку. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.